Tɔ kɔn kɛ update ti tɔt ti gör ɔ bä kam kɔn kɛ nhiam cɛ in dial nɛr. Kä jiɔ yɛ wä mal kui̱ dhɔaran la kui̱ Jɔŋlei. Counties kɔn kɔn te rɛy köör kä Jɔŋlei mal kɛ cikɛ but kɛ mal. Cɛ ruac kɛ nɛ kɔn tin kɔn te kä front line ner kɛ yiɛ kɛn ɛlɔŋ. Ner kɛ yiɛ kɛ ner mi di̱i̱t kɛn ca lar ɣöö malɛ. Kɛn kɔn a bum nɛ tet te nɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kä tɛth lɔcdä bä kɛ support ŋun yɛn kɛ dup diaal tin kɔn lat yɛn kɛ jɛ nyin kun diaal kɔn lat yɛn kä media liŋ nɛy kɛn. Tɛth lɔcdiɛn ɛlɔŋ kɛ ta̱a̱ nan ɛn kuɛ com ni jɛ com yɛn ɛn kɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ni ca ner ca ŋun rɛy dhɔaran. Thar bikä. Ala wecdiɛn gat in a gɛkä ca malɛ ca ŋun tin. Ɣän bä ben kä lär kɔn gör ɔ bä lar kɔn kɛ nhiam a ley mi di̱t ɛlɔŋ. Canɛ ŋa̱c ɣöö cɛ tɛmɛ tɔn mi ci rɔ lat mi nan rɛy dhɔaran kä Wulaŋ diɛw. Tɛmɛ tɔn mi ci rɔ lat kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ji̱ kumɛ ca nɛ kɔn ca kap ko̱r kɛn. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ täämɛ tin kɔn lat kɛ kɛn. Lat kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn go̱r kɛn jɛ puc ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱m mi te kɛ a ɣöö ciɛ gua̱a̱m mi te kɛ cam nuɔ̱ɔ̱ri ba ji̱kiɛn ba kä moc kɛ riɛk. Kɛ gua̱a̱th in tɔɔt ɛ wee run cɛ tekɛ ko̱r mi tɔɔt mi ci rɔɔdɛ lat kamä ji̱ kumɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn kual cɔl ji̱ a ɣöö. Kä result kɛ kän kɛ bä raar la ɣöö jɛn min ca nyɔk kɛ mi cuɔp kɛ kɛn thiaani ca lar ɣöö ca na nyɔk kɛ bä. But right now ca lar ŋa̱c nɛy ti kɔn te piny. Ca ŋa̱c yɔt kä kɛn ca lar kɛn ɣöö cɛ bok kä puɔl naath. A wa cɛ bok kä puɔl naath lar ni jɛ hallelujah. Min bä kulɛ lar yɛ yɛn gaat bul bek jiök. Ɛ ɣöö ce̱tkɛ mëëdan ɛ ciaŋ ɣa̱cni kɛ kɔn in te kɔn. Ɛ ɣöö jɛn ca yɛ jakä ji̱ ma̱a̱rädun. La ko̱r mɛ ci kɔn thi̱n kɔn Nuer community in te mɛ thilɛ mɛ banɛ lɛ lat ɛ nan. Ciɛ jɛn banɛ ku ŋa̱cni jɛ ɣöö kɔn ca kɔn luäŋ kɛ kuuth. Ca kɔn luäŋ kɛ kuuth kä ram mi te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱ ɛmɔ jɛn thilɛ päl. Bä yɛ lim ɛ ɣöö gaat tin kɔn thiɛɛk kɛ yɛ tëëkɛ. Bä riet mi ciek kɛ riet ca lat wee run amandan ciɛ mama mual diaal ba nyɔk kɛ käm yɛ kɛ cum ɛ ɣöö tëë ɛ gaat. Nɛy ti kɔn kɛ ji̱ yara. Wä yɛ gaat thaarɛ a gua̱cni diaal kɔn a ti yɛn thi̱n piny ciëni. Tëë yɛ gaat kɔn a kä wä gua̱dädiɛn. Kɛ kɛn a tämɛ lat kɛ kɛn ɛ yar ce̱tkɛ riet nan ca lat ci bo̱k piɔ gua̱dɛ dee ni kulɛ päl. Päl a gua̱n nan a tëë dee ni tekɛ thi̱n. Wä go̱r gua̱n tëë caap tekɛ thi̱n kɛ di kɛ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ji̱ raan mi la ji̱ a moc kɛ ta̱a̱ thirɛ a gatdu. Kä jɛn ko̱r nan cɛ yi̱n ta̱a̱ pa̱ny ala ɣöö jɛn puɔ̱ny ni cɛ go̱r ni ti kɔn la dee ni. Cäŋ ni mi la kac ɛ kac ɛ gal go̱r ni ji̱ a i̱ ɣöö thilɛ a i̱ ɣöö mi go̱rɛ. Ciɛ kä mi liŋ yɛn wanɛ mɔ mi kun a nuɛn kɛ jɛ rɛy lɔɔkä mi na la yɛn a liŋ cɛ wä päl ni kɛ jɔk naath cɛ wä päl ni kɛ ni cɛ wä päl ni kɛ wen la wä go̱r gua̱n te caap tekɛ thi̱n. Kä nɔmɔ a jɛn an a moc kɔn kɛ ta̱a̱ thir mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛmi ciɛ kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö canɛ ku ŋa̱c ko̱r ɛmɔ ɣöö jɛn an a lätdɛ. Mi tɛk kɛ gua̱a̱m mi ŋuɔ̱t ɛ kɛ käthin. Especially rɛy dhɔaar mi cɔal dhɔr ciɛ läŋ nan dhɔr mi di̱i̱t. A cäŋ cia ba̱ny jɔk bä derɛ wänä ro̱l ciɛ yɔl anan dee yɛn wä tëk thi̱n. Tëë gaat kɛ kuakiɛn de kɔn in tëk kɛ wayɛ kɛ. Ciɛ dik derɛ wä jɛn bɛ luɔc ko̱r kɛ yɛ. Mën ni wä jɛn ɛ dan ɛ dɔap kɛ ni yɛ ca bi lɛ bɛl i̱ yɛn tɛm kä ca bi jiɔn i̱ yɛ pal ram mi la raandan. Ey. Min bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ kɛ wä ben jiök wä gaat kɔn tëë kɛ. Ruac nan ca lat kɛ ni kɔn ca report ca nöŋ ca lat ɣöö man na. Ala ɣöö jɛn mi tëëkɛ ti ti thi̱n te te rɛydiɛn tɔ ŋuɔ̱t bä still thilɛ mac kɛlɛ. Te te rɛydiɛn tɔ ŋuɔ̱t still thilɛ mac kɛlɛ. Ni ɣöö luɔ̱cni wi̱can rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir ɛ Wulaŋ. Luɔ̱cni wi̱can kä Wulaŋ kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ mar ti mar kɛ naath yɔ̱n anɛ kɔn kä. Banɛ ŋa̱c nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar ciɛ jɛn mi nan ci tuɔɔk kä community dan today. Ɛn ɣöö jɛn ɛn ko̱r nan ca tɛr cɛ bɛy kɛ kɛ min ca ŋa̱c ɣöö cɛ bɛy kɛ kɛ ca rieydiɛn ca yuth kɛ kɛ. Ca rieydiɛn ca yuth kɛ kɛn kä riey puɔ̱nydɛ cɛ cuɛ ji̱ ko̱r tin guiy ɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee mɔc kɛ mɔc kälɛ bä. Cuɛ kɛ kulɛ wä pälɛ la ɣöö jɛn cuɛ kulɛ wä la ɣöö wän yɛl i̱ community, but community dan wä pälɛ. Min dɔ̱ŋ din dee nyɔk mi dee lat kɛ kɛn ti diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Tɛkɛ ram mi ciɛ lat. Makal cɛ moc kɛ juɛr ilɔkä la ɣöö cɛ jiɛɛn ca kɛ Jubɛ. Ram mɔ mi ciɛ lat dɔ cɛ lar a gɔaa ni ɣöö jɛn puɔ̱nyni ci Makal cɛ jiɛɛn front line gua̱n tɛ thi̱n kɛ juey mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö jɛn ja duel wal kä Jubɛ. Ci mi cɔal kɛ Nunu Gumba. Cɛ jiɛɛn kä Jubɛ ja kä Nairobi. Cɛ jiɛɛn kä Juba ja kä Nairobi. Cɛ moc kɛ juey mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wa ca ŋiɛl i̱ yio̱o̱k kɛ diaal cɛ wä kä cɛ wä duel wal cɛ rɔ mat gargayni riɛk kä Jubɛ. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ wä kä dee riny thiaŋ. According to the report i̱ ca ŋun nɛy ti̱ti̱ kɛ jua̱th ti kɔn i̱ ca rɔ lat. Bä kulɛ bä ruac thi̱n lar ni yɛ ciöt nɛn kɔn i̱ ca lat. Ala ɣöö jɛn cɛ wuɔth kä cɛ kɛ dee riny thiaŋ. Cua naŋ duel wal kä emergency mëë ca naŋ thi̱n ni a kän Jubɛ. Ca wä woc kä dhɔrɛ mi tëë thi̱n. A wan te mɛ jak kä dhɔrɛ mi niɛw. Ciɛ nɛ mi niɛw a jɛn tëë thi̱n. Wun ni gɔny jueny tekɛ jɛ bä cɛ la jueny mi ci thia̱k. Wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl mëëdan. Tɛkɛ ram mi ci kɔn ruac. A wa cikɛ gaak kɛn kua̱rkɛ. Cikɛ gaak kɛn kua̱rkɛ kä ca la̱r riet la la̱r kɛ jiök. Riet la la̱r kɛ jiök mi näk nɛɛkɛ ca la̱r jɛ. Mi gɔaa lɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä history. Gɔaa ji̱ raan mi ci la̱r la lät jɛ kärɔɔdu. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛn Makal. Ci ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri. An bi bɛ lɔk ji̱n wur mɔ. To be honest, bi bɛ lɔk mɔ a thɔ yɔ bi bɛ lɔk. Kɛ ji̱n cä iŋa i̱ gɔaa kui̱ ji̱ la jakä ni ji̱ ŋa. Makal ciɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri kä gaat diaal kɔn tɛ̈r kä ko̱r kɛn. Ɛn raan kä min cɛ la̱t kä kumɛ mi la kumɛ jäŋä lunyɛ kä jɛ. Wa cikɛ gaak kɛn nɛy tin kɔn ku la ji̱ kua̱r ciɛ manä ni ja̱a̱. Cɛ riet cɛ lar kɛ kui̱ kä wä ci lɔc la ben la mi̱eth nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ci cam. Cikɛ la ti̱em rɛy puɔ̱nydɛ mëë cɛ nuɔ̱ɔ̱ri la nɛn la wä nakä kɛ. Ɣän cɛ na dee jiök ɣöö ŋu mi diɛn a nɛy ti̱ti̱ diɛn a kɛ näk kɛ jɛ. Ca jiök ci na dee bi jiök cɔr nɛ kɛ mɛ ni mɛ jiɛc kɔn kä Jubɛ. Ca nɛ thany ɣöö bakɛ bɛ näk kɛ nɛy ti̱ti̱. Thilɛ mi deri bä lar cɔr nɛ. Ɛ mi deri ɛ lar riet ɛmɔ deri cua ɣöö ji̱n jiök. Makal ɛ ji̱n jiök. Ba nyɔk kɛ luac yɛn duel walɛ ti thi̱n bä ŋa̱c jɛ yɛn diaal yɛn gui̱dä. Man yɛn i̱ kɔn ti te ŋa̱t kä ŋa̱c jɛ Jubɛ kɛɛliw la te gui̱dä. Ji̱n ɛ ji̱n jiök. Riet ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ dee ji̱ mɔc kɛ juey. Lakin ŋän lar ɛ Kuoth Nhial. Laŋä jɛ lɔ̱ŋ ɛ kuäär Kuoth. Ɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn cia gaat ti kɔn cia kä näk kɛ näk ɛ jiäkdan. Ci Kuoth raan ciɛ dee näk kä ruaadɛ dee yɛ näk kɛ tet. An palä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Kuoth mi nhɔwä jɛ. Kuoth kɔc kɛ lɔaac mi nhɔwä jɛ. Ci raan dee li̱w kä ruaadɛ. Dee ji̱ näk kɛ näk mi dee ji̱ moc kɛ. Mäni näk gaatku, mäni näk kar gaatku. Dee bɛ jiäk kɛn, dee ya nɛn kɛ ɣöö jɛn cua ji̱ näk di̱t ni dan. Cɛ dee jiɛɛn. Ala ɣöö ji̱n puɔ̱nydu i̱ ba wee cɛ ji̱ moc kɛ high blood pressure. Ŋän kä ŋämɛ kualɛ guiy kä nɛy ti̱ti̱ yɛn nɛy tin diaal kɔn ɛ di̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p pɛlä kɛl mi ca jiɛn i̱ jɛ go̱r kɛn ɣöö jɛn ba kä nyɔk kɛ naŋ kä Wulaŋ. Go̱r kɛn ɣöö ba kä nyɔk naŋ kui̱ mɛ. Kɛ kɛn ci ka̱n nɛy ti la̱t kɛ nyin kumɛ kɛn maŋ kä kɛ läni. I don't think and I don't believe ɣöö i̱ thuɔ̱k ɛn ɣöö jɛn Makal wɛɛkä ma wɛɛkä Jubɛ kɛ juey. Lakin ram ɛn a lat jɛ dak ka̱cdɛ. Ɣöö ci Makal cɛ jiɛn kä front line cɛ wä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä. Kä ŋa̱t kä mëë kua lar kuanɛ jɛ i̱ jɛ yɛ wee wi̱i̱ kiɛɛr. Jɛn puɔ̱nydɛ ci jɛ ni jɛn ci wä ni wi̱i̱ kiɛɛr. Cɛ moc kɛ dhäkɛ dee la ɣöö jɛn mëë ca kuɛth jiök. Lo̱k ɣöö kua li reveal kä jɛ ɣöö jiök kä jɛn ɛ jiök. Jɛn ɛ jiök mi te juɔl ɛ tɛɛrɛ Makal Kuɔl ɛ jiök. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱ raan mi ti kɛɛl kɛ raan kä näk ɛ caapku. Kä cɔl yɛ rɔɔdun ɛ te yɛn kɛ bi kumɛ kɛɛl derɛ kɔn nän ji̱. Ŋän nyandɛ wä mɛ tämɛ ŋän ɛ ŋän ciɛk. Mi ka yɛ raar kɛ gaat ja̱a̱ni. Ɛ ca ŋä naŋ ala ɣöö naŋ ŋä do̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö wa nuɔ̱ɔ̱ri wa känä. Diɛ kɔn nän ŋä raan. Ŋän dee raan derɛ kɔn nän ŋä cä jɛ lat kɛ ruacɛ kä media. Kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa puc in kumɛ gɔaa kɛ ɣöö jɛn te caap kä tekɛ jɔɔdä. Derɛ yɛ kula mɔ yɛ kɛ juathä ti kɛ jiäk lɔaac. Ni rɛ ga̱a̱c mɛ mɔ jɛ kɛ ŋa̱t kä kɛ juɔc yɛ dan ɛ ciɛ denä. Ɛ jiäk lɔaac. Ci lɔcdɛ jiäk kɛ tɛɛ la̱t kɛ wuluny. Jɛ lockun bɛ jiäk kä yɛn tha̱a̱nyɛ yɛn ɛ ɣöö ba nɛɛkun ba kä na. Lakin Kuoth ɛmɔ te nhial ɛmɔ nhɔkɛ jɛ. Thil ram bi li̱w kä ruaadɛ. Makal Kuɔl cɛ dee yar ala wee jɛn dee li̱w kä ruaadɛ. Mɛ nhɔkɛ jɛn Kuoth nhial ɛ Kuoth wec lɔɔkä Kuoth gaan di nääy. Cäŋ ni min jɛn ɛ ja̱ŋ buli. Riɛm ɛnan ca rɔm ni jɛ kɛnɛ kuak lɔɔkä te kɔn cɛ cam kɛ wur dan cɛ kuɛn cɛ dam ni kɛ nyɛ lɔɔkä. Cɛ kuɛn rɔ lɔɔkä mi nan rɛy wec mi cɔal kɛ Köpɛ cɛ kuɛn kɛ nyɛ lɔɔkä ti. Kuoth wec lɔɔkä min tekɛ dɔɔŋ te kɔn ci Makal Kuɔl kɛ lom kä cɛ kɛ na. La tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ dɔaŋ mi ci thuɔ̱k kɛ dak. Gaat buli te kɔn rɛy lɔɔkä. La tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ dɔaŋ yɔ cikɛ thuɔ̱k kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ ba nakɛ. Ti kɔn ca lat ci Kuoth kɛ dee yar bikɛ li̱w ba nɔ. Makal dee jɔl in a gaa lɔkä. Makal dee jɔl in a gaa lɔkä. An a ji̱n jiök. Mi kɛn yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wur jäŋ na mɔ ci cɔl jiök ɛ cɛ mi gɔaa lat. Ŋän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛn nyuɔ̱th kɛ jɛn ɛ ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ wec yɛn. Thilɛ yɛ mi ŋäc yɛn. Wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ raan ɛ do̱r. Raan ɛ do̱r. Wɛn an ca i̱ dap thi̱n ɛ jɛn ɛ di̱n jɛ. An ca ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö gat ja̱a̱n ɛ kɛn pua̱nykiɛn. Ca kä dap amän ɛ puc ɛ puc. Ca kä dap amän ɛ puc. Kua capkiɛn kua kä la gaŋ kɛ yɛ ku yɛn muɔɔrikun kua kä la bä na. A päl yɛn ɛ ɣöö yɛn jiök yɛn gaat ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ Pieri. I̱ nyɔk ɛ lueny ɛ thua̱a̱c kɛ puɔt. Makal ti ci la rɛy lɔɔkä ca kɛ dee la rɛ gan mi la gan nuɔri. Mi ruac kɛ thoŋ nuɔri li̱p ɛ lo̱n ɣöö ɛ gal i̱ ci ji̱n ɛ diɛl. Yɛn ɛ gat guur gat köör gat lua̱a̱n tɛt. Ti kɔn ɛ lät yɛn kɛ lät kä gaat juri ti ca rɔm rɛy lɔɔkä. Nɛy diaal kɔn la ruac kä social media kä la thiec. Gat köör gat luaak la yɛn a liŋ a wä gat köör gat luaak ciɛ gat köör gat luaak ciɛ gat gat luaak thua. Bä tɛn nɛy ti la kua jɛ misunderstand kɛ. Nɛy ti ŋuan kɛn la kɛn a wee dɔ̱ŋ i̱ gat gat luaak thua ciɛ gat gat luaak thua. Ca lɛ gat köör gat luaak kar yɔ̱ŋ. Ɛ tɛt cieŋ ɣɔl nyaŋ mi te ro̱l cieŋ ɣɔl nyaŋ rɛy lɔɔkä mi ca rɔm. Bänä gua̱ndɔɔŋdä ni wal ro̱l tɛt ɛ gat gua̱n len wä luɔny. Dääkdiɛn kɛnɛ wä luɔny ɛ ɣöö ca man wä luɔny wä nyɔɔl luɔm ɛ ja̱a̱ŋ. Bat ɛ wä luɔny dap kɛnɛ man gaatdɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ŋa̱t ni ɛ tɛt. Ciɛ diɛl lɔɔkä mi näk lɔɔkä näk ji̱ ɛnan. Kɛ kɛn gaat juri ja̱a̱ni tin kɔn te rɛydan. Kɛn ca ko̱k ca nhɔk kɛn kɛn diaal tin diaal kɔn a nak kɛ nuɔri kɛn riwdiɛn diaal ŋuan kɛn cɛ ca̱riɛn gɔ̱ŋ. Tin diaal kɔn a lat kɛ kɛn lat kɛ kɛ kɛn a jɔc a ŋa̱c kɛ kɛn kɛ kɛn thilɛ kɛ riɛm kɛ nuɔri. Lakin cikɛ laak kɛ wal nuɔri. An ca läp gankiɛn ciɛ läpkiɛn ca kɛ yɛ ro̱l nuɔri. Kɛl bikɛ kulɛ ciɛn. Ɛ mi ca plan nɛ mɛ ɛ wur jäŋä kä ca la ti dɛ nɛn ti kɔn i̱ cal kɛ jur gat köör gat luaak ciɛ gat köör gat luaak gat ciɛ gat köör gat luaak thua. Ca lɛ gat köör gat luaak kar yam kä ni di cal kɛ ciɛ ɣɔl nyaŋ. Kä ciɛn da̱a̱n tɔt lakin ciɛ diɛl ciɛn da̱a̱n tɔt ɛ tɛt ciɛn da̱a̱n tɔt. Ɛ tɛt ciɛn da̱a̱n tɔt. Ŋa̱c jɛ gɔaa wee ci wä lɔɔkä. Wä lɔɔkä mi la diɛl. Kä gaat di na̱c gɛ kä ti kɔn. Cäŋ ba näbä. Tɛɛk ri dee cop thin. Ba tin diaal kɔn cɛ ca̱r yɛn cɛ kä gɔŋ. Ka kɛn nɛy tin kɔn lat kɛ ŋuan ikɛ. So lar ni information a ɣöö Makal Kuɔl ci jiɛn rɛy lɔɔkä kä jɛ yɛ kɛ juɛc. An yɛ lɔw ti kɔn a te gua̱a̱th a mama wä thaak dun anan ti la diɛn kɛ mɔ kɔ pɛn tin. A thil buɔl ma kac kä kɛn bul diaal kɔn. A thil buɔl ma kac a bɛ loc bikɛ loc jɔw bul kɔn ca naŋ. Tin jɛl kɛ mäy. Ti kɔn a nak kɛn lɔw kɛn. Kä jɛl kɛ la ɣöö kɛn. Ba ciek jɔl kɛ ma kap kä jɛ kɛn. Ba lo̱r a bul. Kɔ system ko̱r yɛn kɛn gaat bul ti kɔn jɛl kɛɛl kɛ jiöw buli. Jiöw buli ti kɔn ca lian wari la thilɛ diɛn kui̱ kiɛɛr. Gaat ti kɔn jɛl kɛɛl kɛ jɛl kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mi ca ram mi ciek ca käbɛ kɛn. Ni kui̱ kiɛɛr a ci ma ɣöö rɛy lɔɔkä kärɔa. A kɔn la ni̱n tëë kɔn ko̱r rɛydan nɛ tɛ̈r kɛ kɛn kärɔa kɔni. Cua nyam mi duŋ tiit cua rep ɛ kɛn. Cua lo̱r ɛ wuni. Kä nyam ɛ dan ɛ rep kɛ kɛn a nyam mi tek däman. Däman jälɛ kɛɛl kɛ kɛn. A jɛ ram ɛ kap ko̱r. Kɛ ɣöö cu Kuoth wei. Cuɛ duɔ̱ɔ̱r cuɛ lat cuɛ naŋ ni duel man. Cua dee bɛ kɛn cua nääk kɛn. Cua nääk kɛn kɛ pua̱nykiɛn. Kan a bär kɛ mac. Cua lo̱r jɛ kɛn cua nääk. Ji̱n a lat kɛ kɛ rɛy lɔkä. Dɔŋ man diaal te kɔn a te gua̱a̱th ɛmɔ tɔ̱ gaat buli kɛ kɛ. Gaat buli te kɔn a jɛl kɛl kɛ Makal Kuɔl tɔ̱ gaat buli kɛ kɛ. Dɔŋ man ca dap päl kɛn ti la nyuur piny rɛy pukä. Ca kɛ päl kɛn mani yiër. Ti liep raan ni ni̱n kɛ la ɣöö kɛn la̱ŋ kɛn ni tëkdan kɛn. Kɛ kuth kɛ nɛy ti kɔn. Kɛ gua̱nan ca copä kɛn kɛn kɛ kuth. Kɛ kuthkiɛn. Muɔɔrikun tëë cia tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Kɛ ciöt Nuääri. Kɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö cikɛ yɛ Nuääri ti la ŋuɔ̱t la Nuääri. Muɔɔrikun tëë cia tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Cia bi loc ro̱l buli. An ji̱n Makal Kuɔl. Napat in ca lar ilɛt mi cal kɛ Gatluak Maŋuɛl wä Gatluak Maŋuɛl mi ca raan duel bɛ wä Napat. An ŋot ikeni ni kään. Mi nyɔkä ni ji̱ naŋ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ nööŋä ni ji̱ Gatduany. Ɛ bi Gatduany wä nyɔn nä. Mi wä wä kään ca iluc ro̱l lɔɔkä. Ɛ bɛ kään ca iluc ro̱l lɔɔkä ba iwä ni dhɔ duany. Ba iwä ni dhɔ duany. So yɛ lɔw lar yɛn diaal lar wä Makal cɛ jiɛn kä front line. Cɛ wä tɛkɛ juey. But kä ŋä ŋä nyandɛ ŋa̱c jɛ gɔaa wä jɛn ciɛ juey. Go̱r kä nɔ ba kɔ nyɔk kɛ mat kɛnɛ wä lony. Ba kä naŋ du Makal kɔn tämɛ nɛy ti kɔn te kä Makal. Ti te kä Paloc ka deth känä. Nöŋä kä Gatduany. Wa Gatduany ti kɛl kɛɛl kɔn wa kɛ nyɔk kɛ timä kɛn. Wa Gatduany ti kɛl kɛɛl kɔn wa kɛ nyɔk kɛ timä kɛn. Jɛn plan diɛn nɔmɔ. Kɛn juath ti ti beti. Kɛn ji̱ ciɛn diaal kɔn ti ca naath ca kɛ naath kɛn. Cikɛ bi li̱w wä kään duɔrä pɛn wäthdɛ. A wä ni a kamɛ cal kɛ nonu mɛ. Nonu gumba amɔ. Kualɛ ni yɔw. Ciɛ wä tɛ juey. Kumɛ diɛn ca ŋa̱c wä cɛ pel. Kɔ kɛn tekɛ rɛy cinä mi ca yiɛn thun da̱rä. Kuarä wil thi̱n. Ɛ min tekɛ kä kɛɛl ca ŋa̱c ɛ kɛn kɛ ɣöö cɛ nyan kɛ yieen mani pampas. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱. Kɛnɛ tëër kɛ kuäärä nä ma lo̱ŋ ɛ ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ nä dɔ̱diɛn ɛ tɛ̈. Ja ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ ma dɔ̱diɛn. Tekɛ kɛ reaction gua̱thni kɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n la wei. Cɛ rɔɔdɛ ruɔdɛ ni. But ŋän cä la̱r yɛ ni cäŋ ɛ dan ɛ ci ko̱r cɛ ben rɛydan cɛ yɛ cä rɔ bɛ nyɔk rɛy kɛ nyin ciɛn kä Jubɛ. Ɛn ni ɣöö puɔ̱nydɛ Salva cɛ moc kɛ juey mi cɛ dee li̱w thia̱a̱ŋ. Ca naŋ kä emergency. Ca liŋ wa cɛ tëk. Ca wec gua̱a̱r nan tëë thi̱n tɛmɛ kä jɛ iwan. Ja dhɔrɛ mi niɛw. Mi thiäk kɛ dhɔr ma tip. Jɛn tëë thi̱n. Mɛ cual kɛ nuni mɛ wa ci ben kä Kenya kɛ yio̱w diaal. Go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Ŋäc yɛn ɛ ca nɛy diaal ca kɛ yɛn. Cä bi lɛ ruac thi̱n kä yɛn kɛ. Ti diaal ɛ kɔn ɛ ca yɛn. Cä ruac thi̱n. Wi̱i̱ yɛn kɛ kä ca kɛ yɛn cä ruac thi̱n. Ruac ɛ kä mɛ näk kɔn. Ɛ bi ruac dee mɛ dɔ̱ŋ diɛn bɛ wä kä gaat kɛ luaak thɔ̱ɔ̱r. Gaat kɛ luaak thɔ̱ɔ̱r ti tëk lɔcdiɛn palä ti ci lɔckiɛn li̱w. Yɛn gaat Gatluak tin tëk lo̱ckun. Dhɔl Gatluak tin tëk lo̱ckiɛn. Ruacdä nɛmɛ wɛɛk kä yɛ mäni nyiɛɛkun. Liɛŋɛ nɛmɛ. Guur mi kuäär mi ci ti gɔw cikɛ la̱t. Kä cɛ tɛɛth cɛ li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La tëë gɔw tëë kɔn ɛ cɛ la la ka ka̱m kɛ jɛ. Mi ci duɔth ji̱n gatdɛ kä keni ciökdɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ca lɔ la kuɛth kɛn tuäk. La lar kɛn jɛ kän cat. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa riet mɛ. Kuäär wur mi cɔal kɛ Gatluak Thɔɔr i̱ dhɔran nan kɔn gaat di nac gɛɛkä. Rial cuɛ luɔth kɛ jɛ mani gaat. Kä mëë luɔth kɛn guru ni Gatluak Thɔɔr thiɛ tilä. Ko gat yiëël. Ruacɛ wec gua̱n kɛ ciöt mi cɔal gaat di nac. Ruacɛ wec gua̱n kɛ ciöt mi cɔal kɛ gaat di nac gɛɛkä. Cäŋɛ gat mi duŋ tiit cɔɔlɛ jɛ nya di nac. Kä cäŋɛ wur mi duŋ tiit cɔɔlɛ jɛ gat di nac. Thilɛ tiɛɛl in tekɛ nɛy ti kɔn in. Ti la te rɛydan ti da̱a̱k kɛ naath ɔ kɛn ba wee ti ri Nyabiɛl. Nɛmɛ Nyaŋ. Nɛmɛ Paduey. Nɛmɛ Baal. Kä nɛmɛ Da̱k. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ kɛ Gatluak Thuɔ̱k. A jɛn ɛ kulɛ ko̱k kɛ ciöt guurun mɛ kän wä duel gɔ̱rä. Cɛ na ruac kɛ unity rɛy lɔkä. Ɣän mi kualɛ lar yɛn dhɔl kɔn i̱ cɔal kɛ dhɔl Gatluak. Mi lat kɛ dhol mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak rɛy lɔkä täämɛ. Ca liŋ kä wäl kɛɛliw. Ɛn luaa. Cɛ ŋa̱c kä käp ɛ wi̱c ɛ wuu ca dee cäpɛ kuɛ̈m ɛ a dap ɛ Gatluak Thuɔ̱k. An ci nɛy ti ŋuan ni kɛn kä gaat in a gɛɛkä. Ca ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö riet la lar kɛ te ji̱ ji̱ tɛɛk ɛ tuɔɔc. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö thuɔ̱k. Ja moc ciëëndun kɛ kɛm jiääknä. Yɛn gaat Gatluak ni kä nyier ɛmɔ ni dhɔɔl. Dämuɔr wun ɛmɔ Nyaŋ ja moc ciëëndun kɛ kɛm jiääknä. A yɛ lat ɛn ɛmɛ. Ti diaal ti dee lat kɔn kɛ ti kä histories. Kä mi ci duɔɔr ciɛ nɛn ca nɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k cɛ dee ro̱o̱l. Gɔaa ni ram mi liŋ dui̱k. Ma la lat kɛ kä mɛ yɔ bi radiɛn kɛ wä naŋ ba wee ŋa mɔ nyiir ni na kɛ wä ŋäc cieŋ. Kɔn thilɛ kɔn tɛɛrɛ kɔn kärɔ kɔn lɔw. Thilɛ kɔn tɛɛrɛ ti thilɛ ran a lar nyiɛɛr ram. Ba la kɔn rɔ̱dan a lär duɔ̱ɔ̱r. Mi tɛm mi jiɛ mi lat kɛ raan la lär ɛ ŋak duɔ̱ɔ̱r. Jɛn ca ŋi̱i̱ni kɔn a gua̱ndɔɔŋni kɔn kä jɛn tieŋ yiɛn kɔn a dhɔran dan. Wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak. Ɣöö bi bo̱r cäär bɛ cop ɛn walɛ. Rol ja̱a̱ni a bi kɔ̱ bo̱r cäär. A bɛ cop rol ja̱a̱ni tɛ te mɛ bär thi̱n. Ca gɔ̱a̱r piny kä diktur. Nɛy diaal kɔn a li̱w ɛn tämɛ ro̱o̱l ciɛn ja da̱k. Dämuɔr wun Manyaŋ Gatluak tɛ te mɛ bär thi̱n. Mi ca bi tɛɛk kä yɛ. Ba la̱r yɛ la nyimuɔr wun mi nyɛ lɔɔkä mi ca dap kɛɛl yɛ ŋäc ti ŋɔɔr yɛ a lat Gatluak Thuɔ̱k ca bi tɛɛk kä yɛ. A mi la ruac cieŋ go̱rɛ jɛ bia ruac. Ti lat kɛ Manyaŋ cikɛ wä jiäk. Ɛ yɛ tiɛm ɛnɛ mɛ. Mëë jiɛc ma jiök run mëë kä Jubɛ kɛnɛ wur kɛnɛ gua̱n lenɛ ni go̱ny bi li̱ew. Ti jiɛn ala wä wɛl lɔ wɛ kɛnɛ. Ɛn ɣöö bi ɣɔw tekɛ nɛy ti bi cop rɛy lɔɔkä ti kualɛ pay woc ti. Mi näk a lɔɔkä 2000 today. Ɛ go̱ny bi li̱ew kɛnɛ gat dämanä ma jiök ɛ luaak. Kɛnɛ dee kɔn ɛ cua duɔ̱r bi dhiɛl thi̱n ɛ kɛn. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä pa jiöt ɛ kɛn. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä yuay lɔ kuer bi dhiɛl ɛ dan. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä wa̱a̱t thar bikä. Cikɛ te thi̱n kɛ run nandi. Ci tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ run an wäl kɛl tha̱a̱ŋ dhorä kɔ̱kiɛn. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ run bädäk. Rɛy lɔkä. Naŋ kɛ ma jiök Gatluak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ go̱ny bi li̱ew. Mëë ci di̱t lɔkä. Mëë ca ŋäc ɣöö ci kumɛ cɛ ben kɛ mäc ti di̱t kä ca gaat cɛ kä la̱a̱n. Wa gaat jiök guɛnyɛ rɔ kä bä. Cukɛ cop dhorä tëë kɔn ɛ cikɛ cop thi̱n. Kɛ ma jiök. Cu di̱t lɔkä cukɛ bä raar kɛ jɔw. Ca ma jiök jiök Gatluak ma jiök. Mi ji̱n kä Gatluak. A dap ji̱n Gatluak Thuɔ̱k. Gua̱th ti kɔn i̱ cakɔ go̱l. Kä te tëkda thi̱n kɔn lɔw mi wi̱cɛ wä duany kɛ ciökdu. Ama jiök ci bä loc, ci bä loc kä Jubɛ. Gat Gatluak liɛŋ jɛ history nam. Ŋäc kɔn diaal a kɔn lɔw. Cua jiök di̱t lɔkä. Kän di̱t lɔkä tëë kɔn ɛ jiök ɛ jɛ cikɛ ciɛnda. Kärɔ kɛ kɛn gaat in na̱c da̱ŋ diɔ̱k. Kä Laŋkɛn ro̱l Nyabiɛl. A wä niɛn dho̱r in kula dhɔriɛn dhɔr cieŋ jada. Cua ma jiök kä ikä. Mëë jɛn i̱ wëë cuer. Go̱r wä bɛ yäär bɛ la̱t kɛ ɣöö ba kulɔ moc kɛ bi̱i̱ ɛ Salva Kiir Mayardit. Gua̱th tin kɔn kualɛ bä dee walɛ gal lɔɔkä tin jiöök ti kɔn car jiɛ. Cu ma jiök tetdɛ cuɛ kam nhial tin history mi ci bi ruëëc. Ba lar yɛ ɛŋä nyandɛ wä pa ruacɛ. Ɛn yɔ̱ŋ la yɛn a lar. Cu ma jiök cuɛ tetdɛ cuɛ kap jɔw. Cuɛ go̱ny bi li̱w jiök ɛ cɛ bi continue ba na lɔk. Ɛn yi ma jiök ɛ lat. Cɛ bi kän ca lar yɛ cɛ bi kän ca lat. I̱ kɛ ɣöö tɛ kui̱ ja̱a̱n. Cu ma jiök cuɛ rɔɔdɛ kuɛth jɔw. Känɛ cop kä Laŋkɛn la dhɔl lɔɔkä. Ɛn ku lɔcdɛ lɛ tɛm ni piny today kä wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Kɛ ɣöö riɛk lɔɔkä nɛ mɛn ɣöö bi dhɔran ba tekɛ riɛk ɛn walɛ. Ɛ gar kɛ Tol Cɛk. Ɛ wur mi cɔal kɛ Mabol Dɔl. Ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëë. Kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyä. Kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Kä nɛy ti kɔn ba dhɔran. In cia lat kɛ Juaay. Kä city kä ji̱kɛ. Kɔ rɛy lɔk kä mi nan gɔ̱r gaatkɛ. Kä mi cɛ wä ro̱o̱l in gat ɛmɔ ruac ɛ thok Hawaii ni mi päär kɛ thok Hawaii ni Jubɛ. Ca bi cuɔt piny ɛ kɛ. Ci kɔn ɔ pa̱r wi̱i̱. Cu ma jiök cuɛ rɔɔdɛ kueth jɔw. Kän ɔ gua̱th cɛ kɔn dee tëë ca jiön jɛ wä däkɛ. Lat ɛmɛ ca ku la̱th tetdɛ gaat ni mɛ walɛ. Ti kualɛ buɔth ɛ wur bulä. Ca lar jɛ mëë dan biɛ wä lat. Mëë ci di̱t lɔkä mëë cikɛ yual. Gat Gatluak ruacɛ yɛ. Mëë ci di̱t lɔkä mëë cikɛ yual. Cu ma jiök rɔɔdɛ kueth jɔw. Ŋa̱ckɛ jɛ nɔmɔ tämɛ rɛy lɔkä dan history nɔmɔ tëë kä kɔn kɔn lɔw. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö cu ma jiök Gatluak cuɛ rɔɔdɛ ri̱t. Kä cɛ loc kä Jubɛ ka̱n a wänä. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ tuɔɔk puc ɛ ɣöö wec lɔkä mi nan. Ca yɛtdiɛn ca tɛl ci ma jiök cɛ dee la. Dee nä kɔ kɛ̈ɛ̈diɛn. Kä gatdiɛn. Cäŋ ni mëë cɛ na ɣɔth cɛ kɛ na. Cu gua̱n ni tëë kɔn tëë ca ruacdiɛn tëë liŋ cu lɔcdiɛn cuɛ kɔc la. Kɛ ɣöö känɛ bɛ lɔkä känɛ dee känɛ cua. Cɛ nööni ja̱ŋ thi̱n. Cu na nyuur kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋän mi kualɛ lar yɛ. Ti kɔn lat kɛ ma nyaŋ in täämɛ te ruac thokdan kɛ ti jiɛ. Ja̱ŋ a jak gɔaa. Ci gaat da̱r rɛw ti̱ti̱. Ca Gatluak ŋuc kɛ kɛm i̱ jiääk. Yɛn duɔth na ti kɔ̱kiɛn kɔn go̱rɛ warɛgak bia gɔ̱r. Bia raar kä luɔ̱nyɛ dhɔr Gatluak rɛy kä mi na la̱thkɛ jɛ thi̱n kä Nuääri. Mi wä yɛn ɛ wä guiy thi̱n kɛn ta̱a̱ mɛ bi family Gatluak thɔ̱a̱ kɛɛliw. Ɛ pɛn rɛy kä mi nan ɛ te thi̱n a lar yɛn i̱ gɔaa kä ti ri luny kɛ ɣɔ̱ kɔn. Ti ri luny kɛ dhɔri kɔn. An cikɛ bi ruëë. Yɛn gaat ti kɔ̱kiɛn kɔn. Ruacɛ kɛ gaat Gatluak ti kɔ̱kiɛn kɔn ti lat kɛ ti jiɛ, especially Manyaŋ. Manyaŋ känɛ wä duel gɔ̱rä. Rɛy lɔkä mi nan ɛ jɛn gua̱a̱n derɛ lät thi̱n. Jɛn gua̱a̱n derɛ mi camɛ derɛ jɛ thi̱n. Ci Manyaŋ cɛ dho̱o̱ cɛ ni̱n inɛ. Mi tekɛ puɔ̱nyni mi gɔaa ca la rɛl cuëë. Ŋuɛ̈tdä mi nan bɛ raar rɛy lɔkä. Ca rɔm mëë tɛk kä ki̱t gua̱a̱ŋ. Mëë tɛk kɛɛl kɛ gat duel i̱ gat wec. Ci gaat lɔkä diaal kɔn te wi̱i̱ni ti gööl. Ca Manyaŋ ca käp inɛ kɛn. Kɛnɛ dho̱o̱l mi cual kɛ dho̱o̱l ciɛ lɔr jɔkɛ da̱a̱k i̱ ciötdɛ ruëë. Tuny Nyaŋ Gat Kaal. Mi ci gaari jɛ lar ɛ ɣöö kɔn ci nɛ cuuc kɛnɛ mɛnɛ. Ci gaari ti te raar ca rɔ la̱th lät. Wäär kɛn cäŋ däär köl ɛ rɛ kui̱ gaani ram kɛ family ni kiɛn. Kɛ kä gaat lɔkä. A walɛ ci Manyaŋ cɛ rɔɔdɛ luɔc rɛy dɔŋ ni ti kɔn ɛ na̱k kɛ dɔŋ ni ti kɔn ɛ na̱k kɛ dɔŋ ti Manyaŋ kɛ te thi̱n. Yɛn gaat Gatluak liɛŋ ŋäk gɔaa Manyaŋ tɛkɛ te thi̱n. Ja ca ja̱ nan tɛmɛ jiök kɛ jɛ thuli naath la di̱t lɔkä. Thuli kɛ ba lo̱c nyɛ thua̱a̱c ba bɛ nyɔk kɛ puɔ̱rä kɛn. Ti ri liɛŋä kɛ. Ruac a na 24/7 dhɔran. Kɛn ɛ dee Manyaŋ kä bä thol tɔ cɛ ŋa waŋä kɛn lo̱c nyɛ thua̱a̱c kɛn ja̱a̱ŋ ni dan cɛ yɛ ŋäc kɛn wa culture. Kä mi cɛ ku ben a buar a wala kä kɛn gaat kɔn jɛl kɛɛl kɛ kum. Nyɛ thua̱a̱c la history dee mëë dan ɛ lat kɛ jɛ. Amɛ la ni jɛ wä Gatluak thua̱a̱. Tɛn nɛy kɔ̱kiɛn ti cal kɛn täämɛ kä gɔnyɛ naath. La lomɛ naath. Liŋ ni ɣöö gat ŋaŋ ma ŋak ɛmɛ mëë cɛ kɔn lät kä Bo̱r Cäär ama Nyaŋ Gatluak. Mëë cɛ kɔn lät kä dɔaŋ Bo̱r Cäär mëë ci Bo̱r Cäär cɛ jiɛ gua̱a̱k ɛ tëë thi̱n ɣöö ba kɔ̱ Bo̱r Cäär ba kap ɛ wur jäŋä. Lät ɛ Manyaŋ. An ji̱n Manyaŋ. Kar gua̱a̱r guic a gɔaa. Ŋän nyam ruac kɛ ji̱ mɛ ŋän nyɛ lɔɔkä. Ŋa̱c ɛ gɔɔy guur ni Gatluak thua̱a̱. Ŋa̱c ɛ gɔɔy guur ni Gatluak thua̱a̱ mi la wa̱a̱ tekɛ wä kɛ wur mi diɛl rɛy lɔɔkä. Gatluak thua̱a̱ wur mi diɛl kɛ jɛn ci wur mi la ruac kɛ thuk duëël. Dee nyɛ tha̱a̱ŋ jiöökni ti kɔn ti thi̱n kä kɔn kɔn lɔɔkä rɛydan tɛ jiöök. Kɛn i̱ la da̱a̱k kɛ naath ɛ kɛn. Tin diaal ɛ kɔn ɛ lɛ di ba ji̱ riäŋ ɛ kɛn bɛ pen wanɛ mɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ca ji̱ ben naŋ ro̱l ja̱a̱ni. Ŋot ɛ la wä bi duel la gat Gatluak thua̱a̱. Kä ja̱a̱ŋ ti kɔn kɛn diaal ma bulkiɛn bikɛ jiɛɛn ro̱l lɔɔkä. My friend ti diaal ɛ kɔn ɛ lätdi ci nɛy kɛ ŋa̱c kɔn nɛy ti nan. A ji̱ gɔ̱a̱r kä history. An gua̱a̱ bi duɔth thi̱n ɔ biɛ kulɛ lar ji̱ ram mi cäŋ ni thok kɛ wa̱i̱ni ci ŋäc kɛn thok jɛ lamni wi̱c cieŋ wi̱ni. Ro̱l ɛnan kuc ji̱ lɛ riäŋ jɛ ji̱ ko̱o̱p bi te ni kɛ ca ji̱ luɔth ɛ nɛy diaal. Kɛ jɛn ji̱n gat dee dan ɛ te cäŋ kä gaat Gatluak. Ɛ kam bi Gatluak. Ci Gatluak lɔ moc kɛ buaat today. Yɛn gaat Gatluak ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tëë lo̱ckiɛn mi la liŋ naath ruac. Lɛ yɛ rɔ̱dun kɛnɛ mɛ. Ruac ɛ kädä muɔɔrun. Kuɛ ti kɔn ɛ lät cäŋ tikɛ ti gɔw. Ci gat mi la gat lɔɔkä cɛ dee jiɛn ala wee la kuɛ na kuɛ kɛ la wee gɔnyä kɛn ɛ jɛn. Wee na wee kɛ gɔnyä kä. Bɛ ja laar ɛ ŋakɛ mɛ cɛ kɔn tekɛ mecdan rɛy ko̱redan. Ŋakɛ mɛ a gat ŋueen ma ŋueen ro̱ŋ ɛ wee jiɛn derɛ ben. Rɛy dhuaar ɛmɛ te mɛ derɛ lo̱ny ɛ thuay bä pua̱t. Jiɛn tɛɛt mɛ cɛ kɛ puɔ̱t ɛ lo̱ny ɛ thuay kä nyɛ thuay la nä ɛ gua̱n gɔ̱k. Nyɛ thuay ciɛ kuoth ga̱a̱n döl lɛl ɛ ŋuan i̱ kuël dhuaal ɛ jiɛn dee cɔl ŋa̱t ɛ kä ma ɛ nyɛ thuay ciɛ yay diaal. Mäni ji̱n bä ji̱n yay ŋäthi ci loc kɛ puɔ̱tdɔ. Ma wi̱i̱ gɔny ni gaat lɔɔkä ti kɔn ɛ ca rɔ kulɛ ca rɔ̱diɛn kulɛ bar rɛy ruɔ̱ɔ̱pä. Ɔ ma ji̱ lar nɛmɛ. Wur mi cal kɛ Gatluak Thua̱a̱ rɛy nuääri diaal ci ma ɣöö rɛydan kɔn lɔw. Ca bi lɔ pal ɛmɛ cɛ ji̱ jɛ moc kɛ tuɔɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi̱eth. Ɛn ɔmɔ tuɔɔc ti la larkɛ ci wee ci dap wur mi cuɔ̱ŋ. Dap ji̱ wur mi cuɔ̱ŋ. Lakin yɛn gaat Gatluak dee kɔ̱kiɛn. Ma ba lar yɛ gɔaa. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö ti diaal ɛ ti bia luaar thi̱n. Wä yɛ rɔ kɔr ma jiök kɛnɛ ma nyaŋ. Gɔ̱a̱rɛ nuɔ̱ri warɛgak kɛ ciöt Gatluak Thua̱a̱. A ca lar ɛ nuɔ̱ri kän Gatluak Dap. Kä tɛkɛ nɛy ti tiɛɛni ti tia̱a̱ thi̱n. Ti dɔ̱ŋ kän wä kän tɔ diaal ɛ tɔ. Lɛ yɛ rɔ̱dun rɛy kä mi lɛ rɔɔdɛ. Ti nɛnɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn bikɛ thuɔ̱k. Kä thuɔ̱kdiɛn ti tɔ wä nhiam tɔ. A lar yɛn i̱ gɔaa. Ram mi wä rɔɔdɛ wä nyuɔn waw kɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti yɛn kuay ti bi kään tɔ. Bi tëkdiɛn wä jiääk nhiam. Lɛ yɛ rɔ kä ti kɔn a la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bɛ dee luɔ̱c bi nɛy kula bä raar kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ŋäc nɛy ɛ ɣöö dhɔr Gatluak tɛɛ naath. Ba kula bakɛ bä ruac kä social media. Hey, cuarɛ gaat Gatluak diaal bap kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia community. Bia gɔ̱a̱r warɛgak. Gɔ̱a̱rɛ community gɔ̱a̱rɛ jɛ warɛgak mi bi ɛ nyuɔth ɛ ɣöö Gatluak. Ci wut ɛ ciɛ jiök mi yɔal Manyaŋ. Manyaŋ ji̱n jiök yɛn ɛ ɣöö mi cal kɛ ŋa̱t kɛɛl. Ji̱n jiök in lual. My dear brother. Ji̱n jiök in lual. Yɛn ɛ gar guur ni Makal Kuɔl näk yɛn a. Ŋäcni ɛ gɔaa wee ca ji̱ mi naŋ ro̱l bar kɛ dhal kɛnɛ rɛy buɔɔr. Kä ci bi wä buli. Ci bi wä buli. Duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä mi naŋ. Ɛ bi ko̱o̱k wi̱ni. Ɛ wi̱ni bi wä thi̱n. An puɔ̱nydɛ ɛn dhɔr ɛnan i̱ cɔal kɛ Pieri ci rɔ bi nyɔk nyuur thi̱n. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Gaat ciɛn jaak di kɔn ɛ lom ɛ ti näk in tämɛ. Ciɛ gaat ciɛn dak di kɔn ɛ lom ɛ ti näk in. Ŋäc nɛy kɛ. Mɛ wä ciɛn dak wä biɛt ɛ bɛ kän cikɛ ruac bi nɛy i̱ ɛ post kɔn nyan dɔw pali. Kɛ yin ɛ leny kɛ di̱i̱l. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Bi nɛy i̱ ɛ post kɔn nyan dɔw pali. Ŋäc nɛy kɛ mäni gaat ti kɔn ɛ yɛni. Mäni diaal ɛ kɔn ɛ lomɛ ma dɔŋ diaal ɛ kɔn ɛ na̱a̱kɛ. Kɛ duɔ̱ŋ gaan kiɛn. Ciɛ tɛk kɛ gat mi dee wä jiök gua̱n mi dan ɛ tɛ̈r kɛ jiɛn ko̱r kɛn tha̱a̱ŋ di̱t ni diaal bar kɛn rɔ jäl kɛ ja̱liɛn. Tha̱a̱ŋ di̱t ni diaal jäl kɛ ja̱liɛn. Rɛy lɔɔkä mi naan kɛɛliw bar kɛn rɔɔdiɛn kɛɛl kɛ kuakiɛn kɛ gaatkiɛn. Ram mi ci ja̱l luäŋ ɛ jɛn ɛ cia bä nä yɛn ɛ Makal Kuɔl. Dee kulɛ wä jɛn ni tämɛ wä kɛn tekɛ kɛ mäc ti tekɛ kɛ. Cum ni rɔɔdɛ wurɛ. A lar jɛ ni gɔaa. Nyɛ thuay ɛ ci waŋ ɛ nyɛ thuay gan ya cua nyɛ thuay waŋ ɛ ti thi̱n buɔc mi cua ji̱th ɛ kɔn gɔp kɔ dama ɛ cur rɔɔdɛ bar ci ko̱r diɛn mëë tɛr rɛy lɔɔkä ji̱n buɔc ɛ car. Ŋäc kɔn rɔɔdan kɔn gaat di nɔ̱ɔ̱c gat mi la tɛr ko̱r bɛ tɛ waŋ ko̱r ŋa̱c kɛ jɛ. Jɛn ji̱n wur kɛn la lar ɛ ɣöö cuarɛ jakä wam kɛ mi yɛ tɛ ko̱r mi yi tuɔɔk bi waŋ rin ɛ diɛ cuarɛ jakä wam kɛ. Ɔmɔ puɔ̱nydɛ dueer. Jɛn ji̱ ram kɛn ɛ ti thi̱n ŋa̱c kɛ ji̱ ci ko̱r diɛn mëë tɛr. I̱ bä wäth ɛ walɛ kɛ ɣöö ji̱n kɔw lɔw. My friend, tum ni rɔɔdu. Kä walkun caŋ a ben a kɛn cia tɛr yɛ. A lar yɛn yɛ gɔaa yɛn gaa lɔɔkä diaal kɔn näk yɛn lɔw. Cɛ bi biɛt. An lɛl ɛmɔ lɛl yɛn ɛmɔ. Cɛ bi biɛt. So ɣän ba kä yɛ yɛn gaat Gatluak dee kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ dhɔr yɛn cuɛ tɛk kɛ wuni. Kä ci nɛy luth rɛ bä päl kɔn tha̱a̱ŋ na dee kɔ̱kiɛn ci nɛy Gatluak dhɔr luth rɛ bä päl. Ba kä yɛ ɣöö gɔ̱a̱rɛ warɛgak. Larɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ɣöö cia ruac kɛ jɛ jiɔk lakin cɛ lo̱. Pagur. Muul. Cɛ lo̱ ɣöö bɛ ruacdun bɛ liŋ. Larɛ jɛ naath. Jɛ nan go̱o̱rä bä lar yɛn ɛmɔ la com yɛn gaat Gatluak. Jɛ ja gɔaa ni mɛ a lar yɛn. Ram mi te lɔc a go̱o̱rɛ wä bia ruac lɛ ciɛ. Ko la nyuur amɛ kɛ nyuur. Ca bɛ bam ni dhɔr Gatluak kɛɛliw. Gatluak tɛ man diaal kä tɛ gaat diaal ti wuni. Tha̱a̱ŋkiɛn ka li̱w kɛɛl kä lɔwni. Lakin ti lat kɛ dho̱l cɔal Manyaŋ rɛy lɔkä cikɛ jiääk. Niɛm pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciëŋ duŋ kärɔɔdiɛn. Ti lätdɛ kä thi̱n rɛy dhɔaarä da̱ŋ. Ram mi nyiɛrɛ ba dhɔaarä wä cua̱th. Ram mi ŋäc yɛ ɣöö ram mɛ tɛ gatdä mi bum. Bɛ wä gɔany. Mi ka̱n gua̱n gatdä ka̱n, mi ka̱n puɔ̱nydɛ ka̱n jiɛ. Mi ka̱n puɔ̱ny gatdä ka̱n, puɔ̱ny ran ka̱n jiɛ. Bi Manyaŋ. Ba gua̱n ran wä jakä yian kä jiɛ. A ci pɔc. Nɛ na kɛ muɔ̱ɔ̱t ji̱ la Gatluak tha̱a̱ŋ na näk kɛ cien Gatluak ciɛ puɔ̱ny cien. Gatluak ciɛ puɔ̱ny cien mɛ cɛ wee lätdɛ duɔ̱r rial cuɛ la lätdɛ jɛ jɔc. Jɛn kualɛ nhɔknɛ jɛ lɔw. Cɛ rɛ kɛ ram mi ci PhD ka̱m raar kä ka̱n a gɔ̱a̱r kɛ wee jɛ lenyɛ kɛ ma ram mi ci gɔ̱a̱r kɛ ŋa̱c ŋuan. Cäŋ ɛ li̱w kɛ go̱o̱run gat Gatluak cua pa̱a̱r nɛy diaal kɛ li̱w. Cɛ dee lɔ tɛ kuɛ Gatluak thɔ̱ mi lar jɛ today. Cɛ nɛy ti gɔnyɛ. Ca yɛ ma rɛy bɔ. Ŋän cɛ bä ruac kɛ ma bo̱o̱ dhɔl. Kɛ ma bo̱o̱ dhɔl ɛ ɣä. Thil mi dee mi lat kɛ jɛ cɛ mi thok ni ca dee mi lɛp kɛ ma bo̱o̱ dhɔl. Duŋdɛ ɣöö lia̱a̱ nan ci ma bo̱o̱ dhɔl lat. Ciekɛ dan ɛn yɛn gat ji̱ dee nɛ mɛ kui̱r kä social media ma kan ɛn yɛn ɛ kɔkiɛn. Ciekɛ dan ɛn nakɛ na ma bo̱o̱ dhɔl. Gat dee dan ɛ kui̱r ji̱ ciekɛ dan ɛ kui̱r nɛn ɛmɛ ca man kulɛ na. Dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Na ma bo̱o̱ dhɔl. Kɔn dhɔr nan cɔal kɛ Laŋken cia nɛn ci dak kɛ dak nan ca duel wal nan la duel wal rom nath. Kɔmɛ nan a jɛn ti ti lɔkä. Ci nɛy ti bo̱o̱r a lat ca lat ɛlɔ̱ŋ. Duel wal nan ca lat ɛlɔ̱ŋ. Jɛn duel wal nan a moc dɔɔŋ, moc lɔw kɛ dɔɔŋ. Kɛ dɔɔŋ di kualɛ bä na walɛ ma kal kuɔl ti. Tëkɛ kɛ jɛn duel wal da. Mi cɛ raan cɛ moc kɛ juey ba wurä kä kɛ gal ba naŋ kä Laŋken bɛ duel jɔw cɛ tëk. Ciɛ dhɔr mi dee däk gat mi cɔal kɛ gat lɔɔkä. A cäŋ bɛ ni ro̱l muɔr. Ciɛ dee däk jɛ. Lakin ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱ dhɔl. Ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱ dhɔl. Cuɛ bɛ dä. Kä ka̱n ko̱r ɛ tɛr kɛn lo̱w alɔŋ wä ka̱n ko̱r ɛ tɛr. Laŋken ka̱n ko̱r ɛ tɛr. Kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ cɛ kulɛ ŋa̱c kun a dieel kɛ tɛɛt kɛnɛ bul. Cuɛ rɔ kulɛ kuël cäŋ. Cuɛ rɔ kulɛ bä yuɔt kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti te gaat kɔɔr juri. Kun a la wee luc na jɔw cua bɛ jiɛ. Cɛ dhɔr cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ lia̱a̱ min tekɛ jɛ nɛn yɛ ro̱l ɛ ca kual kual yɛ ro̱l dɔa mi kual. Bä kä ŋɔk kä mi̱th lɔɔkä ti kɔn ca ro̱l ɛ jakä kual kual ɛ ma bo̱o̱ dhɔl. Kɛn i̱ diaal ɛ ti man ɛ karkiɛn rɛy mɔ lual ɛ dan ca bi nyɔɔkɛn. Cä dee ruac bath ni köŋ a jɛ ka̱n a puɔt ɛ kɛ. Ni ɛ Laŋken ɛ ɣöö bi tin diaal ɛ kɔn bi wä riey nhial bä. Rieydiɛn ɛ jɛn ɛ dan ɛ waŋ duel wal. Cua dho̱r kɔ̱kiɛn mäni dukani mäni duel gɔ̱rä. Tin di̱t kɔn ɛ ca lat kä Laŋken. Cu gal Laŋken kulɛ ben cua rɔ kulɛ kuëë rɛy. Gat kɛ to̱l ciɛk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol ma kuëë. Ɛ ma bo̱o̱ dhɔl. Cua dhɔr bɛ dääk kɛnɛ thilɛ gat jäŋä mi te rɛydiɛn, thilɛ gat tɛtdä. Kä thilɛ gat jäŋä. Kä thilɛ gat bulä. Cu kɛnɛ kulɛ bä dääk kɛn kɛ ɣöö ca kä kɔɔc ja̱a̱ŋ. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr kä Laŋken. Duŋ mi ca tɛr ɛn ko̱r, ca tɛr ɛn ko̱r ɛn gaari ci riwdiɛn rat ci kɛ dee ŋuɔ̱t kɛ mɛ läkɛ. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr jɛn kɛl bɛc kɛ lɔcdä lɔ̱ŋ jɛn la lo̱kä. Kɔ ŋa̱c jɛ mi cikɛ rom kɛ gaan maar ca gaan maar pi̱th kɛn dee nɛn kɛn i̱ waŋdiɛn juaydɛ kɔn dee kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ dho̱r diaal ɛ kɔn ɛ cikɛ rom kɛ ji̱kiɛn cie mi tɛk kä wal gak ɛnan. Mi ca waŋ a wal gak ɛnan ci lɔcdɛ jiäk thi̱n. Mi ca dee ri thi̱n a wal gak. Tɛ tur. Cakɛ cuɔn juaydɛ kɔn. Cuɔk ɛn jiɔni yɛ wä yɛn. Ti ri tekɛ kä history canɛ kɛ bä pa̱r wi̱i̱. Kä kɔn nɛy ti ti la but yɛn kɛ läm ni kɔ ti ci nɛy bi li̱w. Cɛ ŋun nɛy li̱w bä kɛn video ni ri ca kɛ lɛl. Ci nɛy kɛ bany raar. Ca kɛ download. Ŋot is still tomorrow ba kä la ba kä nyɔk kɛ ma ba kä repost. Bi raan kɛ la wä ji̱thin. Kä tɛk kɛ gaat ti a piny ti guɛy kɛ nɛy kɛn täm ca kɛ ku thoŋ gɔ̱r kä piny ti lat kɛ rɔ̱diɛn. Ti ti kɛ kɛn kɔn guɛr wä ba lar kɔn. Kä yi gua̱th cɛ guɔ kui̱ kɔ banɛ rɔ̱dan lar thuɔ̱k. Ko̱r nan tekä Nasir ɛn tekä Wulaŋ. Yɛn gaat Bulbɛk. Ka ben a la ɣöö Ce̱tkɛ mi cia ŋa̱c ɣöö ti kɔn te kä Nasir ca kä jiö, ca kä jiö jɛn kuääriɛn wiaa ko̱o̱r. But ka̱n ŋa̱cni ti te kä ba lieti. Thilɛ bi yɛ tiam ba. Kɛ kɛn tëë kɔn tëë kɔn nyi̱i̱ŋ kɛ yɛ kɔn ɛ tëë kɔn ɛ tëë nyi̱i̱ŋ kɛ yɛ. Tekɛ yɛ cuŋä a jɛn mi cɔal a Agwelek. Kɛn a Bucok. Ca kɛn nyɔk kɛ nɔŋɔ kɔn rɛy dɛ puɔ̱nydɛ min di̱i̱t kɛɛliw jɛn ca naŋ rɛy lɔkä. Dee in di̱i̱t ca ŋee kɛɛliw jɛn ca naŋ rɛy lɔkä. Ca yɛ bi tiam a kɛn ŋa̱c yɛ jɛ bia lat diɛn bia lat. Lakin tëë gaat. Tëë gaat wuɔyɛ kɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱rɛ ba kam kɔn go̱rɛ dhɔaar kä Jubɛ. Cɛ riɛɛr ala Kuoth wei tëë ti lɛt rɛy bɛ. But cɛ bi ruac thi̱n tɛm. Ni ɣöö Makal i̱ wa cɛ wä kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ca cɔl i̱ jiɔk. An yɛn bul diaal kɔn i̱ ku yɛn a gua̱a̱th. Makal i̱ jiɔk. Uncle Makal i̱ ji̱n jiɔk gua̱a̱th ti̱ti̱n. Ɛ ji̱n jiɔk mani gaat ku kɛ jiɔk. Mani män ku ti kɔn a tɔy kɛ ji̱ ti dap gaat kɛ jiɔk kɛɛl kɛ ji̱. Yɛn diaal ɛ yɛn family jiɔk. Okay. Kɛ yɛn family jiɔk mani gaat ku. Mani män ku kɛ diaal kɛ jiɔk kɛ ɣöö ciek mi näk nɛ kɛ do̱ru. Cɔwdu mi näk a do̱r. Ŋän dee ba raar kä social media mɛ. Dee rɔɔdɛ ba kam nuɔ̱ɔ̱ri dee nuɔ̱ɔ̱ri jiɔk kapä nɛ kɔn a gaat känɛ känɛ ŋän nä. Dee lar yɛ tɛ kɛɛl jɛ kä dee gua̱r jiɔk ba da̱k kä jɛ wun. Ŋän nyaam cɔal i̱ Nyandɔɔk Palɛ. Dee ba raar min bit kɛ mänku thil mi lat kɛ kɛn. Lom mi dɔɔŋ. Ci thuɔ̱k kɛ lomdiɛn bikɛ na. Ci dhɔr nan ti cɔal i̱ dhɔr i̱ cie nöŋ cien. Rɔɔdɛ kɛl ɛ ji̱n jiök kɛl män i̱ gaat kukɛ yɛn jiök. Family kɛl i̱ wä family jiök. An bi li̱w ala jiök. Ji̱n ja̱ŋ bul. Yɛn ɛ tɛt nan i̱ cɔal i̱ gat ko̱r gat luaak. Tɛt cieŋ ɣɔl nyaa. Ala gar nyiman däman thuk gar inyɛ wat i̱ cien töön i̱ wur mi kuäär bä ɣɔn nan i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ikä. Cɔal i̱ di. Däman thuk gat inyɛ wat däman ɣöö maarɛ kɛ lɔw. Ɛn gat köör gat luaak. Ɛ jɛn wur bäär ciw ciw nan cɔal iŋu min tekɛ käär in ci wä wärɛ ja̱a̱n cɔal i̱ di cuɛ dä pal wi̱i̱ la pal i̱ cuɛ dä rui̱ koc cä nyin kɛ lɔ. I hate him. Wur nan cɔal i̱ Kuɔn Cä Lual ɛ jɛn maarɛ kulɛ maarɛ kɛ kɛ. A gat nyiman däman thuk gat inyɛ wat i̱ töön i̱ ciɛ töön i̱ Kuɔn Cä Lual. Jɛn maarɛ maar jɛ kɛ lɔw. Cikɛ maar kɛn i̱ cieŋ ɣɔl nyaŋ lakin ɛ ja̱ŋ cieŋ ɣɔl nyaŋ ɛ tɛt. Däman wä luɔc. Wä ni tɛt gat ko̱r gat luaak. Kä mani ɛn guuthu. Ni wur nan cɔal kɛ ŋuɛn ŋuɛn cay. Thil la kɔk kaar mi cɔal i̱ cay. Bi cay ni loc ni rɔl cay ni. Gat kɛ tuɔl ciɛk cay yɛ kuɔ ci tuɔl ciɛk ŋa. Yɛn ja̱a̱ŋ diaal kɔn cia rɔ̱dun jɛ. Näk yɛn lɔw. Gua cop kui̱dun. Thank you so much. Bä rɔɔdɛ ku gara irun. Thilɛ news ti bä nööŋ. Ɛ cäŋ report dä mi ŋäc jɛ tɛkɛ mi ci lat kɛ kui̱ kä ti kɔn lät kɔn kɛ. Bi rɔɔdɛ bä liŋ run kä ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ wee ci ji̱ mɔ mɛn a lar. Wee ci ji̱ mɔ mɛn a lar wee ca ciö na ca kɛ ben. Ca ciö ran bi lat in full. Ba jɛ la lat kɛ ciö dur your first name cäŋ ci rɔɔdɛ gɔr kɛ Christian name ba lar jɛ kɛn pek yio̱n ku kɛn kɔn ba lat. Rieth ɔ nɛn a la lat mi nɛ mɛ ci nɛ ti ŋuan kɛn ci kɛn a lar ŋä ca ŋä jiö cɛ gɔaa. An ŋa̱c jɛ puc wä cɛ gɔaa dee ciö na dee kɛ cua lakin yio̱w thilɛ kɛ thuɔɔ. Yio̱w thilɛ kɛ dhamani. Mɛ la yɛn a nɛ la ba raar kä bä kɛ bɛ cua lɔ. La jɔlɛ kɛ kɛ thiec kɛ nɛy diaal. La cualä kɛ kööp ba kulɛ ŋa̱c kä mäni yɛn nɛy ti kɔn kui̱ yɛn mi lɛ rɔɔdɛ bia ŋa̱c ɣöö. Pan rɛy jiŋ lat kɛ ɛ Nuer dot TV tëë kɛ kuak da̱a̱n diet ci ben thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ diɛ ŋuan diɛ kɛ go̱o̱r kɛ ciöt kɛ ciötdun kɛ dɔ̱ŋ cikɛ dee wä cop gua̱a̱r diɛ. Mi nɔŋ diɛn bä kɛn ji̱ kä ŋuan ba ŋa̱c kɛn ɣöö. Cä kɛ la̱r ɛ jam. Amäni gua̱n an a wä ŋuan ni thi̱n ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. A jɛ ri̱th ɔn lat ɛn ɛmɔ. Lakin tɛmɛ ci ben tuɔɔk. Kɛ ɣöö man nɛy kɔn ɛ muktab ɛn ɛmɛ. Ci muktab ɛ lar ɛ ɣöö ba la lat kɛn i̱ ciöt ɛ nhiam. Mi ciöt ɛ tuɔɔk kɛ nya, bɛ pɛn nya kä nya mɔ ca ciöt guur bi mat thi̱n. Mi ciöt ɛ tuɔɔk kɛ thɛɛrɛ, bɛ pɛn nya kä thɛɛrɛ nɔmɔ ca ciöt du bi nɔŋ bin ca mat thi̱n. Mi ji̱n Mary, mi ji̱n Peter, mi ji̱n Stephen, kɛn diaal ɛ tɔ̱tɔ̱ ba kä lat ɛnɔ. Irun ɛ cäŋ report dä, go̱o̱r ɣöö kɔn diaal, banɛ ta̱a̱n in kɔn diaal, banɛ rɔ̱dan bɛ li̱eŋ, ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lat, banɛ bɛ li̱eŋ. An ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Mi lät yɛn ɛ yɛn Nuääri, ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. Tɛɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ la cualɛ yɛ. Cualɛ yɛ. Ɣöö bia la̱t ɛn ɛmɛ. Kä la̱t ɛn ɛn latdä. La da number mi gɔaa lɔ. La yɛn a wä ben. Bia lät kun tekɛ yɛ bia kä päl. Maŋä jɛ nɔmɔ. Nyuth yɛn a ŋä ɣöö ti lat a ŋän cäŋ cut puɔ̱nydä thi̱n. Jɛ la yɛn a nɛ la luɔyɛ rɔɔdɛ bä teni thi̱n cä i̱ gɔ̱r pa päl ko̱ ŋa̱c jɛ lät kɔn kɛɛl. Ti ri lät kɔn kɛ ti lät kɔn kɛ kɛɛl. Ŋa̱c jɛ lat a kɛɛl kɛ dɔɔr. So thank you so much. Ci lɛ yɛ tɛk run cäŋ report a kä kɔn. Yɛn lat ti ci yɛn gaat ka luaak gɔ̱r jɛ wɔy rɔ rɛy kä mɛ lath kɛ jɛ thi̱n. Kɛ bi report bɛ bä raat. Ama gat kɛ luath thɔɔk kaŋ dakä na rɛy lɔkä ni. Mi cia ruac kɛ jɛ mɛ yal ma nyaŋ kä cɛ yɛ go̱r ɣöö jɛ ni bɛ ruacdun bɛ liɛm gɔ̱rɛ warɛga. Yɛn gat kɛ luath kɔ̱kiɛn cuŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gɔ̱rɛ warɛga kɛ ciöt guurun kɛn ciötdun. A gat kɛ luath ca ŋuɛth kä te yɛn tin yɛn tha̱a̱ŋ wun kɔ̱kiɛn. Thank you so much. Bye for now. Na yɛn diaal puɔ̱r ban däk thin.